Ngiring piarsayang sesolahan saking pamilet nomor 3, Banjar Abian Kapas Kaja Sekaa Truna Eka Cita Satarupa Jenar. Ngatamaning ulun ring Paduka Betara Sang Hyang Wrika, Sang Hyang Kaweswara, Sang Hyang Aji Saraswati. Apan wania kaulan Paduka Betara nguntaraken sarining purana tatwa. Ri panglinang karan putra Arya Kertawati. Yata. Angin tetulung siril. Anglungah kesekarangan. Sabangan dina. Bapakeng. Ri kekanan datuk sela paranganing gumi Sasak. Yén agelis sira anglurah ketuk Karangasem, yogiaken ri pamintan sira. Arya Kertawaksa. Nanging yata rumuhun aminta sih yang-yanganing pura bukit. Wadia mabeda sipane kanai. Sakariruaning kepal. Tiba aning lemah apan sakeni sumilirane Maruti. Mamurti ruaning kepal yata matemahan. Sata rupa jenar. Apanana yata sakaring pamurtian. Yata marmedalian, mangalah sata rupa jenar. Natan wicaritan kalanguan ikang sapaksa bisa terupa jenar. Asurabaya lawan tadi. Tetap mengobati kalang nasuti lak sira-sira tangir jauh. Agalih marang sira ning bumi tanah. Nengakena punangkat. Dari tanah mangke, aning bumi Sasak naranatanan wani. Maka mangala, Datuk Sela Parang yata mawah gatine kanang beretia para samba. Asantikang beretia, wayang kala yata mawah gunung saha yata. Oh, aku baru tahu enak pada kali. Ayo. Awak nista dama. Wania kita utama di bangsa. Kuku yata sor ri tekapira sira. Batuk Sela Paran. Sawit nian mangké, gumi Sasak yata pada tumungkul lawan gumi Karangasem. Agung parama suksma yata katur majeng ring Ida Hyang Hyang ing aning Pura Bukit. Apan wesida jaya. Jaya, jaya aning ranang datu. Kita juga sira satu rupa jenar. Enak pada malui aning kuasa suang. Déwa, Déwa Anglurah Ketut Karangasem. Suba lantas mapitulih. Kuwi tetujon Déwa né mapitulung mriki ka jagat Sasak. Ulian lantas nglalu lalit manah kanaké buka Déwa. Nangun prakanti kelawan. Idaning daya, apan sakaling guna pangindrajala, jangkep pangastuti sirang lurah Ketut Karangasem. Oh. Ampunang lebilah ring kawéntenan purana tatuané, mapan ditu ia tengiket bumi Karangasem kalawan bumi Sasak. Amonto bani Déwa mayasa, satpaloyanipun i sata rupa jenar. Uling dungu dadi ulet, subané kéto lantas nincap dadi ya ketikung. Nglantur lantas dadi ya ika kuku. Bumi Karangasem, rauh ka ring gumi Sasak, pangké nganti mabina-binaan anak Déwa, nabrak bumi. Gumanti sida banyak Déwa. Nemu satu tentrem kerta rahayu. Ayo pamurwan kanang jani-jani. Inggih punika penampilan pamilet nomor undi 3 saking Banjar Abian Kapas Kaja, Sekaa Truna Eka Cita.